Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ass-agi ad ḍewwer-is ar uqeṣṣab. Acu i d-iqqimen, amek i s-yenna? Acu tebɣiḍ a Uɛeryan? Yenna-yas d tixutar. Acu tebɣiḍ a Uɛeryan? Yenna-yas d tixutar. Neɣ aqejjar-nni seg ubellaɛ, netta yeṭṭamaɛ ddellaɛ. Awah, mačči s tgiṭart. Amundul-agi. Azul fell-awen. Azul d aḥmayan akk fell-awen, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen. Lemtul ara wen-d-fkeɣ, d ayen i d-mlaleɣ deg uxxam n ddunit-iw. Deg uxxam n ddunit-iw. Lemtul ara wen-d-fkeɣ, d ayen i d-mlaleɣ deg uxxam n ddunit-iw. Ay tcebbeḥ-d deg-s ɛecqeɣ, ay medden gguleɣ, ar ad tuɣal d taxḍibt-iw. Ar ad tuɣal d taxḍibt-iw. Slet-d a widak ur ssneɣ, ma twalam ɣelṭeɣ, susfet akk ɣef tenṭelt-iw. Susfet akk ɣef tenṭelt-iw. Ma nniɣ-awen-d ttwaɣeɣ, d tidet ur ḍlimeɣ, deg uxxam n teqbaylit-iw, deg uxxam n teqbaylit-iw. Di tegmat ay nettwarẓeɣ, neɣ ahat ccḍeɣ, tettcewwel akk twacult-iw. Tettwacewwel twacult-iw. Ay widak ur ssineɣ, ɛeẓẓgeɣ ur selleɣ, d nekk i yerẓan isem-iw. Ay widak ur ssineɣ, ɛeẓẓgeɣ ur selleɣ, d nekk i ibeddlen isem-iw. D nekk i ibeddlen isem-iw. Tanemmirt-nwen, tagi d taɣect n Lwennas, Meɛtub Lwennas, yenna-yak: "Lemtul ara wen-d-fkeɣ, d ayen i d-mlaleɣ deg uxxam n ddunit-iw. Tcebbeḥ-d deg-s ɛecqeɣ, i medden gguleɣ, ar d ad tuɣal d taxḍibt-iw, slet-d a wid akk i ssneɣ, ma twalam ɣelṭeɣ, susfet akk ɣef temḍelt-iw." Wagi d asefru n Lwennas. Umbeɛd nekkini bɣiɣ ad s-d-rnuɣ akka ciṭuḥ sɣur-i. Nniɣ-as, ma nniɣ-awen-d ttwaɣeɣ, d tidet ur ḍlimeɣ, deg uxxam n teqbaylit-iw. Di tegmat ay ttwarẓeɣ, neɣ ahat ccḍeɣ. Temcewwal twacult-iw. A widak ur ssineɣ, a widak ur ssineɣ, ɛeẓẓgeɣ ur selleɣ, d nekk i yerẓan isem-iw, wa d nekk i ibeddlen isem-iw. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ḥemmleɣ ad d-qqimeɣ akka ciṭuḥ yid-wen, wa d-nehḍer, wa d-nqeṣṣer. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ad nuɣal ar ddisk-nni-nneɣ, akka i s-yenna winna, yenna-yas: Ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nni-nneɣ. Tiɣeṭṭen-nni-nneɣ, d acu-tent? Tiɣeṭṭen-nni-nneɣ d timerɣiwt i sserɣen tamurt taqbaylit ar ass-a n wussan. Nettu, ur neddemandi la l'enquête, ur nettnadi, ur ɣ-d-tuqiɛ lmeɛna, u yerna mmuten-aɣ aṭas n yergazen, aṭas n yigerdan, aṭas n tlawin, aṭas n teqcicin, aṭas n les jeunes i yerɣan, yeɛni i iruḥen ddunit-nsen ḍeggren-tt ɣef laǧal n wigi yefkan times. Times-agi, ar ass-a n wussan nekkni s Leqbayel, nettu-tt. Nettu-tt, ad ig Rebbi, ad ɣ-yettu Rebbi. Axaṭer ma yettu-k Rebbi, bqa ɛla xir fell-ak. Axaṭer nekkni Rebbi aqbayli ma yettu-k, ad teḍru yid-k am wigi iɛeddan akka, am widak akkenni yettazzalen ɣef tmurt n Lezzayer, twalam d acu ten-yuɣen, ṭṭef-itt-id Krim Belqasem ara ɛebban, ṭṭef-itt-id di 49, ama d Xlifati, ama d ugad akk nɣan, ama d Bennay Waɛli, ṭṭef-iten-id arkelli, wigi arkelli aytmaten, nɣan-ten, ur nettettu, ṭṭef-itt-id Masinisa, atan di Qsenṭina, nettu-t, ṭṭef-itt-id Dihya, attan di Bir Leɛṭer, nettu-tt, ad nettu akk lejdud-nneɣ, nettu-ten, ur nhedder ara fell-asen, ad d-ifnan ass-agi, Iqbayliyen i d-yeggran ass-a, ad twaliḍ, ulac d acu i ɣ-d-yeqqimen ay atmaten, aṭas n Yeqbayliyen i yuɣalen d iḥerkiyen n ṣṣeḥ, d iḥerkiyen n ṣṣeḥ, d iḥerkiyen, ttun agad Rebbi, 220 morts brûlés, ttun tizemrin-nni, ttun iɣden-nni, ttun akka i k-yenna Zeddak Lmulud deg single-agi, yeɛni ruḥ ad teslem, akka i k-yenna Lmulud, yenna-yak taqbaylit taberkant. Taqbaylit taberkant. Donc la Kabylie tuɣal noire. Noire, imagine-toi, taqbaylit taberkant, amek i tuɣal tmurt taqbaylit, d ayen ur tettamneḍ ara, ça veut dire que ulac acu d-yeqqimen. Ula d iɣed, ula d iɣed ay atmaten, ur tezmireḍ ad t-txedmeḍ. Sserɣen-aɣ kullec, nɣan-aɣ warrac, xedmen-aɣ axeṣṣar deg-neɣ. Ass-agi, am akken amzun ur ḍrint, am akken ulac d acu yellan. Ay Iqbayliyen, ay Iqbayliyen, ay Iqbayliyen, ḥadret anda tettbuṭim. Xaṭer wigi, wi aṭas n imustik i yellan, aṭas n yinahen i yellan, ur ɣ-d-tuqiɛ lmeɛna. Aṭas iṭebṭuben akk i yellan dagi. Maɛlic, ṭixret-asen ad srewten alamma ɛyan. Xaṭer wigi, am win iceṭṭḥen iḍebbalen, asmi-s am win iceṭṭḥen i lexbarat. Teẓram wid iceṭṭḥen i lexbarat? Akkenni. Llan wid iceṭṭḥen i lexbarat, axaṭer. Voilà, wigi d wid iceṭṭḥen i lexbarat, ad ttezzin, ad ttemmḍen, n'importe quoi. Ttɛicin i tmurt taqbaylit, ssnen taqbaylit, nekkni i t-id-yewwin, nekkni i sen-yefkan afus, ccah deg-neɣ a wer nekker. Wigi akk i tettwalim akka, les mouches électroniques-agi, d les faux kabyles i iɛacen di tmurt taqbaylit, ssnen taqbaylit, heddren taqbaylit, meɛna ẓran laṣel-nsen d acu-ten, laṣel-nsen d iḥraymiyen, laṣel-nsen d iɛerbuben, d iṭeḥḥanen, ur sɛin ara akal, nekkni nesɛa akal, ur sɛin ara laṣel, nekkni nesɛa laṣel, ur sɛin ara tayemmat, nekkni nesɛa tayemmat, ur sɛin ara baba-t, nekkni nesɛa baba-t, ur sɛin ara lejdud, nekkni nesɛa lejdud. Voilà, maɛlic, wigi, xaṭer ma nesmeḥsis-asen, ur nettavansi ara. Wigi teḍra yid-neɣ, nekk ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, am iqjan. Iqjan mi ara sseglafen. Imagine-toi, awal nniɣ-t-id plusieurs fois, ɛawed ad s-d-ɛiwdeɣ, ad tiliḍ txeddmeḍ deg ubɛaḍ imekwan, ad d-iniɣ, 2 kilomètres, ad tɛeddiḍ akka deg ubrid, imagine-toi, pendant 2 kilomètres, llan ixxamen, kul axxam yesɛa iqjan. Ad sseglafen, ad sseglafen fell-ak, ad ttberrizen fell-ak, kečč ad truḥ ad tekkateḍ s yeẓra, 2 kilomètres, ula ad tewteḍ ssaɛa tikli, neɣ ad d-nini un quart d'heure tikli, ma yella tceɣleḍ d iqjan, ad ten-tekkateḍ s yeẓra, ad tḥebseḍ, ur tettawḍeḍ ara s axxam, kečč teɛyiḍ, teffɣeḍ d axeddam, melmi ara tawḍeḍ s axxam? Melmi ara tawḍeḍ s axxam? Kul axxam ad d-sgelfen iqjan, wwet-iten, bedd ara ɣur-sen, mi tɛeddaḍ wwet-iten, smeḥsasen, in-asen fisaɛ. Alors wigi am iqjan, c'est des chiens enragés, surtout ils sont enragés. Wigi d iṭeḥḥanen, d ibaṭaren, ur sɛin ara nnif, ur sɛin ara lḥerma, axaṭer wamma ur k-yeɛǧib ara yiwen, ama i live, ama ur k-yeɛǧib ara di taddart, ur tettlaɛ ara, ur k-yeɛǧib ara di la ville, ur tettlaɛ ara. C'est tout, ruḥ, ɛeddi, ur s-qqar ara azul, ur s-qqar ara bonjour, ça s'arrête là. Mais wigi xaṭi, wigi d iṭeḥḥanen, ad d-iruḥ akken, wigi ccɣel, qqaren-ak, ccɣel wid akken ireggwin iẓẓan, wigi d wid ireggwin iẓẓan ad ttraḥen. Déjà, nutni d iẓẓan, ad d-iruḥ ad yerwi iman-is, bac ad d-yettraḥ dagi nekkini. Wigi ur ten-reggwiɣ ara nekkini bac ad ttraḥen ɣef uqerruy-iw. ad ten-ǧǧeɣ akkin. Bon, maɛlic. Donc, ay atmaten, ayagi yeḍran akk, ayagi yeḍran akk di tmurt taqbaylit. Ḥadret ad tettum acḥal n les jeunes i wwin ar lḥebs. Ur ilaq ara ad ten-nettu. Iḍelli kan Ǧamal Ɛeggad, Maǧid Ɛeggad. Iḍelli kan Lxiḍer Buclaɣem. Tessnem-t akk, tettwalim-t akk, xeddmen akk les lives. Tessnem-ten akk, tessusmem. Lwennas Ḥemzi, tessusmem. Buɛziz Ayt Cebbi, ma ca Allah, ucaylallah. Tettwalim-t akk, tḥemmlem-t akk, atan ulac-it. Aṭas, aṭas, mačči d yiwen, mačči d sin, ad d-nadder, anad akk di leḥbus. Iḍelli kan xeddmen les lives, nettwali-ten, ttarran-aɣ-d ciṭuḥ tarwiḥt, ass-agi tefkam akk afus, rran-ten d irebraben. D acu-ten wigi irebraben-agi? D iqbayliyen am kunwi. Ass-agi, n'importe qui, atan yella yiwen uqcic, c'est un psychologue, ixeddem les lives, ixeddem les lives ɣef la psychologie, eh ben, kksen-as apaspuṛ, kksen-as kullec, bɣan ad t-rren ar lḥebs, ad s-sɛeddin i ccṛeɛ. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ad s-iniɣ yiwet n tmeṭṭut, ur ttadreɣ ara isem-is, xaṭer mulac, parce que le juge yefka-yas-d 5 snin lḥebs, ur ttadreɣ ara isem-is, axaṭer ugadeɣ ad tt-id-ikonvuki ɣef laǧal-iw nekkini. Donc, ad s-iniɣ i tmeṭṭut-agi i d-iceggɛen un message, ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am, nekkini ad xedmeɣ lmeǧhud-iw, amek toujours ad tiliḍ meḥsub deg wul-iw, xas kkes aɣbel, ad tiliḍ toujours d tameṭṭut taɛlayant, d tameṭṭut s wacu ara nefṛeḥ, d tameṭṭut meḥsub i nḥemmel, d tameṭṭut i yesɛan lqima ar ɣur-i nekkini, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, tameṭṭut-agi d yiwet tmeṭṭut, acu kan tura ma ufiɣ-d lmessage-nni-ines, espérons ad t-id-afeɣ, parce que nekkini, acu kan waqila-agi, acu kan yewwin akk ar da, mačči da. Je ne sais pas anda akken i tura i t-id-enregistriɣ. Neɣ ad ruḥeɣ direct ahat ar ɣur-s, ad waliɣ ma zemreɣ ad ruḥeɣ ar ɣur-s. Oui, normalement dagi, message, dagi. Non, mačči akkagi. Wellah ma ẓriɣ ay atmaten amek akkenni tura, amek akkenni, amek akkenni. Akka. Voilà. Donc, ad ffreɣ isem-is. Ata lmessage-ines. C'est un message de reconnaissance. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. A Mass Ḥmed, merci pour tout le soutien que vous m'avez procuré par rapport à plusieurs positions. Merci d'avoir toujours cru en moi. Aujourd'hui, je n'ai pas le droit de m'exprimer publiquement, ni contre le système, ni sur la Kabylie. Le juge me l'a strictement interdit, sous peine d'être mise automatiquement sous mandat de dépôt. Teqqar j'étouffe. C'est-à-dire teqqar j'étouffe. Sinon, je me suis défendu et défendu le droit de lutter de liberté démocratique et celui de défendre la Kabylie devant le juge. Le procureur m'a donné 5 ans pour mes propos. Donc, fkan-as 5 snin lḥebs i teqcict-agi, i tmeṭṭut-agi, lɛali, lɛali, ttadreɣ ara isem-is i wen-nniɣ, xaṭer mulac d akemmel ara s-kemmleɣ, mais ad s-iniɣ nekkini, tu as tout mon soutien deg wul-iw, diɣen akk ugad i yi-ḥemmlen, espérons que diɣen akk t-soutenin, en cas, xaṭer surtout ssawḍen ar tlawin, nniɣ-awen-id imeḥbas-agi, deg-sen tilawin, deg-sen Kamira, deg-sen aṭas n teḥdayin yettnadin akka tura, llant teḥdayin yettnadin ad t-awin ar lḥebs, ttruḥun s ixxamen bac ad t-awin, annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Jamais teḍra yid-neɣ ay atmaten. Jamais teḍra yid-neɣ nekkni tagi. Jamais teḍra yid-neɣ nekkni asmi nella di tmurt, jamais nɛemmed aǧadarmi neɣ apulis ad d-iruḥ ar taddart. Tesɛiḍ lḥaǧa, awi-d la convocation, truḥeḍ ad truḥeḍ tura, ala zeddmen s ixxamen, ad truẓun tiwwura, est-ce que d listiɛmar wagi, est-ce que d la mafia tagi, est-ce que yelha ccɣel-agi, est-ce que d wagi mi teqqarem un pays de droit, est-ce que teqqarem-as la démocratie, neɣ tamuḥqranit, neɣ la colonisation, amek i s-tsemmam i wannect-agi ay Iqbayliyen? La JSK sseɣlin-awen-tt, kksen-awen ɛeryan, wwin-awen tilawin, wwin-awen yemma-twen, rran-ken d iɛerbuben. Ass-agi ara ttnadin amek ara nɣen, ad ssufa ceggɛen-d 10 innaten-nsen, srabes-nsen, ur nemɛin ara, ceggɛen-ten-id ar Belgique s les faux passeports bac ad ruḥen ad nɣen, ad nɣen ugad ixeddmen taqbaylit, ugad yettqeṣṣiren taqbaylit, ugad yebɣan taqbaylit. Twalam Iɛerbuben d acu i wen-xeddmen acḥal ayagi, depuis 62 kan ad neḥseb ar ass-agi, rekḍen kullec, ccah deg-wen, win yebɣan annect-a awer yekker, nekkini ma kkseɣ-ak taduli, rucceɣ-k s waman ad d-takiḍ, lliɣ-ak-d allen-ik, ḥelleleɣ-k, regmeɣ-k, sqazbeɣ-ak, nniɣ-ak-d ayen ssneɣ, nniɣ-ak a weddi, abrid-nni diri-t, keččini ass-agi truḥeḍ tebded ar lbuṭ, iḥerq ddin yemma-k. D ayagi ara d-iniɣ, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Aǧǧ ad kkseɣ iẓẓan-agi. Allez, c'est bon. Ruḥ akkin, voilà.